Mari sibenaken kebaktinta i bas wari Minggu si sekali enda. I bas gelar Dibata Bapa si Mada Kuasa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si naluken kerina kuasa kegelapen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh guna ngalaken perbeben nggeluh. Penampat man bandu rehna i bas Jahwe nari, si nepa langit ras doni, si engkawali perberkat ras permulihndu, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Johanes 1 ayat 14. Dage, guna ngaloi kata enda, mari rende kita muliaken Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 424, Ipuji Kami Kam, Dibata si Mbelin. Dage genduari seh me paksana kita ngoge Kata Dibata. Kata Dibata si pemena si jadi pengogen banta i bas wari Minggu si sekali enda, ibuat i bas Masmur 111 ayat 1 seh kari ku bas ayat 10. Enda sioge alu responsoria. Aku kari ngogeken ayat ganjil, kam kari perpulungen ngogeken ayat genep. Kubenaken. Pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan, alu bulat ukur kukataken bujur man Tuhan, i tengah-tengah kalak bujur ras i bas perpulungenNa. Andiko belinna perkara-perkara si ibahan Tuhan, kerina kalak si meriah iakapna rasa merincuh ngantusisa. Kerina si ilakokenNa mulia dingen terpuji, kinibujurenNa tetap rasa lalap. La ipediat Tuhan kita lupa perbahanenNa si mejin, Ia si perkeleng dingen si perkuah. IberekenNa rejeki man kalak si erkemalangen man baNa, dingen la pernah lupa perpadanenNa. Enggo icidahkenNa kuasaNa man bangsaNa, alu mereken taneh bangsa-bangsa man bana. I bas kerina perbahanenNa, Ia tetap dingen bujur, kerina perentahNa tetap nteguh. Undang-undangNa tetap tahan rasa lalap, ibereken alu bujur alu kebenaren. IpulahIna bangsaNa, jenari ibahanNa perpadanan si tetap rasa, badia dingen medolat metutuhu Dibata. Bena-bena kepentaren e me erkemalangen man Tuhan, Man kalak si erkemalangen man baNa, berekenNa kap pemeteh si mehuli. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Seh i jenda pengogen. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Mari kita ersikap i bas megiken Kata Dibata alu ras lebe kita ertoto, ertoto sibenaken. Jahwe, Tuhan Dibata, Bapa kami si badia si ringan bas Surga, ngataken bujur kami man baNdu i bas wari Minggu si sekali enda, o Tuhan. Sebab mbelin denga igejapken kami kekelengenNdu man kami, i bas pengkawali, penegu-neguNdu kami lit i bas mejuah-juah, janah banci ka kami ersekutu ras Kam i bas kebaktin kami wari Minggu si sekali enda. E maka, kentisik nari ibegiken kami me KataNdu si badia, bagi tersurat i bas PustakaNdu si Badia. Ajari kal kemahenNdu, urasi kemahenNdu alu kuasa Kesah Si Badia, gelah KataNdu si idengkehken kami i bas kesempaten enda pe, o Bapa, banci tuhu-tuhu mbereken pengertin man kami sada persada. Alu bage, banci ipakeken kami gelah reh metunggungna kami tetap igelari anak-anakNdu kin. Ngerana dage Kam, o Tuhan, arah kemahenNdu, sebab kerina kami enggo sikap megikenca. Reh kami man baNdu ertoto i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Dage Kata Dibata si jadi khotbah man banta i bas wari Minggu si sekali enda. Tepatna Minggu tanggal 31 Januari 2021. Ibuat i bas padan si mbaru nari. E me kap i bas Injil Lukas pasal 4 ayat 31 seh kari ku bas ayat 37, kuogeken nina katana bagenda. Sekalak setanen. Jenari ngincuah Yesus ku Kapernaum, e me sada kuta i Galilea. I bas wari-wari Sabat ngajar Ia man kalak si nterem. Mamang ate kalak megi pengajarenNa, sebab Ia ngajar alu kuasa. I bas Rumah Pertoton e lit sekalak setanen. Serko ia alu megang sorana nina, "Oh, man kadeNdu kin kami, o Yesus kalak Nasaret? Reh Kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise Kam. Kam me si Badia si reh i bas Dibata nari." Isergangi Yesus setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari." E maka idampes-dampesken setan e kula si setanen e i lebe-lebe kalak si nterem. Jenari ndarat setan e i bas ia nari alu la nakiti ia. Kerina kalak kemamangen, janah sisungkun-sungkunen ia nina, "Kata-kata si kuga nge enda ndia? Erdolat dingen erkuasa Ia merentahken setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat." E maka berita kerna Yesus mbar ku belang-belang daerah e. Seh i jenda kata enda. Selamat wari Minggu, mejuah-juah, salom lebe man banta kerina. Dage turang senina i bas kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, wari Minggu si sekali enda situhuna kita iajari erpalasken khotbah si seh man banta. I ja Injil Lukas ngatakenca ise kin Jesus e. Guna kai kin Ia reh ku doni enda? Em antara lain situhuna si banci kuangkatken i bas khotbahta wari si sekali enda. Sebab engkai? Kuakap radu ras kita meteh. Yesus situhuna sope Ia tubuh ku doni enda. Enggo pernah reh malekat Gabriel nandangi Maria, nande Yesus, i bas Lukas pasal 1 ayat 32. Ise kin pagi Yesus e? Ise kin pagi si lahir e? Enggo pernah ikatakenna nina, "Ia pagi jadi kalak si mbelin dingen igelari pe Anak Dibata si meganjangna kal. Tuhan Dibata pagi njadiken Ia jadi raja bagi ninina Daud." Artina, sope Yesus tubuh, enggo kepeken leben ikataken malekat, ise kin si tuhuna Jesus e. Janah radu ras ka kita meteh. Khotbahta i bas wari Minggu si sekali enda, e me Injil Lukas ngatakenca i ja kenca Yesus dung erpuasa, awal-awalna Ia erdahin ibenakenNa me i bas kuta Ia ipebelin-belin, e me kap i bas kuta Nasaret. Jadi, adi sinin umpamana uga Yesus awal-awalna kal bengket ku bas Rumah Pertoton, hadir ras jemaat si pulung i bas sinagoge ntah pe Rumah Pertoton kalak Jahudi si merupakan cabang daripada Rumah Pertoton. Nina i bas Lukas pasal 4 mulai ayat 16, asum Yesus bengket ku bas Rumah Pertoton kalak Jahudi ndai, e me kap sinagoge, Yesus si tuhuna punya keistimewaan dibandingken ras kalak-kalak si deban. Maka Yesus me isuruh lako ngogeken ayat Pustaka Si Badia, nandangi kerina kalak si pulung i bas Rumah Pertoton ndai. Padahal radu meteh kalak enda kerinana, Yesus e si tuhuna anak tukang kayu, Jusup gelar bapana. Alu kata si deban, secara keturunan, orang tuana enda si tuhuna labo kalak si terpandang, labo kalak si medolat, sebab ia sekalak tukang kayu. Tapi perbahan lit teridah kemungkinan bagi ndai kukataken i bas jelma si nterem e pe, Yesus punya kelebihan. E maka Ia me isuruh i bas ngogeken ayat Pustaka Si Badia. I bas paksa si ndai dah kam, Pustaka Si Badia enda labo bagi Pustaka Si Badianta enda, si sipatna enggo ersada. Kala kah nai lit ia bentuk gulungan-gulungan kitab. Ja i bas sada-sada kitab lit je igulung, e terbuat daripada kulit-kulit rubia-rubia, i jem si tuhuna itulis. Jadi, asum ibereken ayat Pustaka Si Badia man Yesus, maka iogeken Jesus me nina i bas kitab padan si ndekah nari, e me kitab Nabi Jesaya. Jesaya 61 ayat 1 ras 2. Isina nina bagenda, "Kesah Tuhan lit i babongku, sebab enggo ipilihNa aku guna meritaken Berita Si Meriah man kalak si musil. IsuruhNa aku erberita man kalak si tertaban, maka ipulahi me ia. Janah kalak si pentang erpengidah me, kalak si itindas ipulahi me, janah mpebetehken masana Tuhan mulahi bangsana." Dung iogekenna si ndai igulungna mulihi, e maka iberekenna man si dahin i bas Rumah Pertoton, kundul ia. Tapi mata kalak si nterem i bas Rumah Pertoton ndai natap man bana alu sada pengharapen, gelah min Yesus ngerana kerna arti nats enda ndai. Perbahan harapen-harapen bage nandangi Yesus, maka tedis me Yesus dungna ikatakenNa. Bagi ndai enggo kukataken, Yesus atena menyatakan diriNa ise kin Ia si tuhuna. Dungna nina Yesus, "Sendah enggo seh isi Pustaka Si Badia si ibegindu ndai." Artina, kai ndai si enggo iogeken i bas Jesaya 61 ayat 1 ras 2, enggo igenepi, enggo igenapi Yesus si hadir i bas paksa si e. Tapi kalak si nterem ngidah, ndai kukataken, Yesus e si tuhuna anak tukang kayu. Ras la kap kalak enda metunggung Yesus em si tuhuna merupakan penggenapan daripada kitab nabi-nabi, khususna si enggo iogeken ndai. Seh maka perbahan idah Yesus respon kalak enda ndai. Kai nina Yesus dungna ngajarken kalak enda ndai? Seh me pagi paksana la banci lang ikataken kam nina, "O dokter, pepalemlah bandu." Bage pe pas pagi banci ikataken kam, "Bahanlah i kutandu enda bagi si enggo ibahanndu i Kapernaum." Bahkan tole ikataken Jesus, "Kukataken man bandu, maka labo lit sekalak pe nabi ipehaga i bas kutana." Megi kata-kata si ndai, merawa perpulungen e man bana, isarenna Jesus ndarat. Dungna atena kin pe gelah nganjemken Jesus. I tengah-tengah si ndai me Jesus lawes. Terusken Jesus perdalanenna ku Kapernaum. Jadi banci kataken bahwa suasana mbaru denga kal Jesus la ialoken kalak i bas kutana jine, genduari Jesus lawes ku Kapernaum. Asum i Kapernaum jelas enda ndai kataken. Asum Jesus i bas rumah pertoton bagi biasana, tentu mungkin lit enda jarak waktu hari Sabat ku hari Sabat. I bas wari Sabat berikutna Jesus masuk ku bas rumah pertoton, e me i Kapernaum. Jesus ngajar i je. Kai jadi? Asum Jesus ngajar, lit nina sekalak si setanen i bas anggota perpulungen e. Nina i bas ayat 34, serko ia alu megang sorana nina, "Oh, man kadendu kin kami enda, o Jesus kalak Nasaret? Reh kam gelah meneken kami? Kueteh nge ise kam, kam me si badia si reh i bas Dibata nari." Alu kata si deban, setan pe mengerti ise kin Jesus e. Setan itandaina ise Jesus e. Tapi mbiar kal setan e, sebab kerehen Jesus e membebasken manusia antara lain i bas iketen-iketen setan. Membebasken manusia i bas kuasa-kuasa setan nari, em antara lain. Perbahan si ndai, isergang Jesus me setan ndai nina, "Sinik, ndaratlah i bas ia nari," ayat 35. E maka idampes-dampesken setan ndai kalak si setanen e, ndarat ia i bas jelma nande nari. Ngidah kai si ilakoken Jesus enda turang senina, kerina kalak erkemamangen. Bahkan nina ngerana kata-kata si kuga nge enda ndai. Erdaulat dingen erkuasa ia merentahken setan-setan e, janah setan-setan e pe ndarat. E erbahanca berita kerna Jesus seh meterna mbar i daerah Kapernaum. Turang senina i bas kekelengen Tuhan. Bagi si teh ras, tema i bas wari Minggu enda seh man banta, nina khotbah, Jesus erdaulat dingen erkuasa. Kuulihi, Jesus erdaulat dingen erkuasa. Ndai enggo ikataken, malekat sendiri enggo ngatakenca bahwa Jesus em si tuhuna kalak si ibahan Dibata jadi kalak si mbelinna, dingen igelari pe ia Anak Dibata si meganjangna kal. Alu kata si deban, daulat si lit i bas Jesus e labo bekas pemere jelma. Bagi kalak si erpangkat, bagi kalak bayak, bagi kalak erkuasa ras si deban-si deban lang. Tapi daulatna e reh i bas Dibata Bapa nari. Kuasana e reh i bas Dibata Bapa nari. Bahkan kepeken i bas erdaulatna dingen erkuasana Jesus enda, teridah kehadirenna nandangi doni enda. I ja ia tading, i ja ia bertindak, lit sesuatu pembaharuan. Kuakap jadi sada tanda tanya besar man banta ia. Engkai maka ndai ikatakenna i bas rumah pertoton ndai pe lit kalak setanen? Ya, aneh ya. Engkai maka i bas rumah pertoton e pe lit kalak setanen? Berarti bahwa setan e pe ikut ersembah. Jelas turang senina. Setan e usur kal iidentikken ras gelap atau kuasa gelap. Berarti bahwa terang si tuhu-tuhu e la lit i bas rumah pertoton ndai, maka sempat gelap e lit i bas. Kepeken i bas kehadiren Jesus. Bagi ndai pe enggo leben ikatakenna asum ia itolak kalak Nasaret. Maka Jesus enda me salah sada dahinna e me kap i bas mbebasken manusia, i bas tabanen-tabanen dosa nari. Jem kepeken ibuktikenna i Kapernaum, maka kepeken kalak si setanen ndai enggo kepeken pulah. Yesus em situhuna terang, terang kebenaran. Kehadiren Yesus i bas Ia maba terang ndai, turang senina i bas kekelengen Tuhan, gelap e kepeken hancur, gelap e kepeken lawes, gelap e kepeken lanai lit i je. Artina bahwa kehadiren Yesus i bas rumah pertoton i Kapernaum ndai, si mungkin sedekah enda, banci jadi ya, banci jadi adi sini Lukas pasal 19 umpamana pasal ayat terakhir. Kam, i Jerusalem sendiri pe situhuna rumah pertoton e merupakan pusat rumah pertoton kalak Israel. Je kin pe enggo salah kalak enda mpergunaken rumah pertoton ndai enggo je, je perdagangan, pernukaran duit ras si deban kerina. Banci jadi enggo me situhuna rumah pertoton, sinagoge-sinagoge i bas kuta-kuta pe banci jadi. Ban indungna pe enggo situhuna salah, banci jadi ku bas cabang-cabangna e pe banci salah. Kemungkinan. Tapi kuulihi kehadiren Yesus kepeken maba pembaharuan. Artina, i ja kenca lit situhuna kata Dibata isehken alu benar, i ja kenca situhuna kata Dibata itafsirken ras ipakeken alu benar, bas kita tek man Yesus e, yakinlah kam, kuasa gelap e pasti lawes, kuasa gelap e pasti talu. Buktina ndai iidah i jenda. Berarti bahwa sebelum Yesus situhuna bertindak i bas rumah pertoton i Kapernaum, mungkin banci kataken ahli-ahli Taurat, tapi guru-guru agama Jahudi si i bas paksa si ndai mungkin ngerana kerna kata Dibata. Teridah kepeken Iblis e pe ikut megi-megi sora akapna perban kai. Terang e langa seh ku je. Dage turang senina i bas kekelengen Tuhan. Wari enda kita ibabai. Kuga kin situhuna daulat ras kuasa Yesus e i bas dirinta. Perlu ras-ras kita ngerenungkenca turang senina. Artina, kehadiren Yesus i bas kegeluhenta, i bas daulat ras kuasa Yesus e lit i bas kita, min harusna pe kita ipelimbarui. Tentu bagi ndai enggo kukataken, lit la banci lang catatan i bas kalak si ngaku tek man Yesus, e me kap ngantusi kata Dibata alu payo. Nggit kita rukur kerna kata Dibata alu benar. Sipakeken kata Dibata alu benar. Teklah, i bas kita tek man Yesus e, jem kegeluhenta ipelimbarui. Bahkan teridah, adi ndai i bas pengogen ikataken, meriah kal situhuna ukurta, babahta enda ngataken pujin man Tuhan. Gua kita rende muji Dibata. Em ndai ikataken i bas ogen, teridah kal situhuna uga riahna babahta e rende muji Dibata. Lebih kasangken si e, ndai i bas invokasio enggo ikataken. Nina, kata e enggo jadi manusia, ia ringan i tengah-tengahta, ras seterusna. Kepeken adi ercakap kita menyangkut masalah kata e enggo jadi manusia, e lit ertina turang senina. Memang enda nggambarken masalah kehadiran Yesus situhuna. Tapi arti man banta, dikune pagi kata e enggo jadi manusia nina, sebagai contoh. Dikune lit kata si mehuli, kata ajar i bas orang tua nandangi anakna. Kata ajar ndai enggo jadi darah daging man anak e, biasana dah kam, anak e pasti cerminen keriahen ukur orang tuana. Iana me sekalenda man banta pe. Adi enggo kita ercakap masalah kata e enggo jadi manusia, kata Tuhan e enggo memang menjadi darah daging man banta. Bagi lit kuan-kuan penginjil-penginjil nina kai, "Lanai bo aku si teridah e, lanai bo aku si nggeluh e, tapi Ia si teridah i bas aku, lanai aku." Artinya bahwa segala sesuatu yang kelihatan tidak lagi kepribadian kita, melainkan pribadi Kristus si dem alu kuasa, si dem alu daulat, si kin memang kudus e. Em iarapken kehadiran kalak Kristen i ja pa pe kita tading. E maka, bas minggu si sekali enda, bas kita bengket ku bas minggu Septuagesima, si ertina minggu pepitupuluhken. Adi i bas gerejanta GBKP, e situhuna kita nggambarken, e dah kami Warna stola pe megersing, adi megersing biasana da kam. Sudah enggo hati-hati bagelah, hati-hati. Adi sinin pe biografi kerna Yesus, situhuna paksa-paksa Yesus e ngenanami melala kiniseran. Tapi si jelas, kiniseran e tujuanna gua gelah manusia banci terkelin. Kiniseran e tujuanna ngatakenca maka kepeken kebenaran e seh kal meserana nerapkenca i bas jelma si nterem. Cuman si jelas, nandangi kalak si tek, nandangi Tuhan. Kita mpraktekken kata Dibata e. Si ndai enggo kukataken, lanai bo aku si nggeluh e, tapi Kristus nggeluh i bas aku ningen e die. La gia mungkin cocok iakap kalak kepribadian Kristus e lit i bas kita, namun si jelas, kai si ilakoken kita e tidak lain tidak bukan e guna kemulian Tuhan. La lit situhuna erbahanca ate kalak e musui, la lit situhuna mengundang ate kalak e nembeh man banta, tapi sebalikna, kehadirenta i tengah-tengah doni enda pas bagi kai si ikataken Tuhan Yesus, bagi sira ras terang doni. Pakailah kata Dibata i bas kegeluhenta, gelah terpuji ka gelar Dibata. Amin. Ertoto kita. Bapa si Badia, enggo ibegi kami kataNdu, suanken, gelah kata enda tuhu-tuhu banci jadi daging, gelah kata e tuhu-tuhu banci jadi praktek kegeluhen kami. Alu bage, o Bapa, mbelin ertina kata si ibegi kami e, janah teridah pagi kemulian Tuhan e i bas kerina dampar kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, Bapa. Amin. Perbahan enggo sibegiken kata Dibata, e maka ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i bas doni enda, nintalah dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si nanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluken wari enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkendun arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Meriah ukurta turang senina i bas kekelengen Tuhan, sebab ipercayaken Tuhan denga kita, gelah kita banci ngusih Ia guna kebenarenta nggeluh i tengah-tengah doni enda, e maka sisehken me persembahen pengataken bujurta man Dibata. I bas kita ersikap nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, kuogeken kata Dibata si jadi palas banta nehken persembahen enda i bas Roma 12 ayat 1 katana nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Dage, tupung kita nehken persembahen enda, marilah ras-ras kita rende muliaken Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 471, Ermengkah Ukurku. Ras kataken Mari ertoto kita kerna persembahen ras doa syafaatta. Terpujilah Kam, Tuhan, Bapa kami si badia, si ringan i bas Surga. Meriah ukur kami pe i bas belinna kekelengenNdu. I ja bas wari si sekali enda pe enggo kami iajarindu alu kataNdu, bahkan meriah pe ukur kami i bas ngendeken ende-enden pujin man baNdu. Tanda keriahen ukur kami tole nari i bas ngaloken perkuah ateNdu e, o Tuhan, endesken kami ka sada bagin persembahen kami man baNdu. O Tuhan, aloken, pasu-pasu, ras petunggungken persembahen enda. Gelah persembahen enda pedesken bau si merim i lebe-lebeNdu, janah arah persembahen enda pe iidah kami, metunggung denga kepeken kami i bas ngadap man Tuhan lako nehken persembahen. Gelah alu bage Bapa megegeh pagi gerejaNdu, dingen reh mbarna pe kinirajanNdu i tengah-tengah doni enda. Jenari Bapa si badia, pasu-pasuNdu kami kerina anak-anakNdu, si enggo nehken persembahen enda, alu tetap mereken kesehaten. Jagai kal kami, Tuhan, gelah mejuah-juah. Bage pe bereken man kami rejeki, bereken man kami gegeh ras megegeh kiniteken kami. Gelah alu bage, beluh kami makeken kerina si lit i bas kami tengah-tengah doni enda, tole nari lako pehagaken gelarNdu si badia. Jenari Bapa si badia, Kam ka dage si masu-masu kerina ngawan ni perpulungenNdu i tengah-tengah runggun enda. Juah-juah kami kerina, Bapa. Pasu-pasuNdu pe gerejaNdu GBKP, gelah tetap ngasup ersaksi kerna kebenarenNdu. Lebih-lebih, Kam ka dage si masu-masu kerina serayan-serayanNdu, ja pe kami tading, gelah tuhu-tuhu teridah gereja GBKP enda sada gereja si ipakeNdu kin lako maba sira ras terang i tengah-tengah doni enda. Jenari Bapa, itotoken kami kerina anakNdu si mungkin lit i bas pinakiten. Kam ncidahken lias keleng ateNdu, adi banci, jamahNdu ia, o Tuhan, gelah banci pulah ia i bas pinakitna nari. Janah pengharapen kami, Tuhan, mujijatNdu e nyata i bas ia, malem pinakitna. Bage pe, tah kai kin gia tole nari persoalen-persoalen anakNdu, Kam, o Tuhan, engkelengi ia. Bereken Kam dage gegehNdu e jadi gegehna, gelah i bas ngalaken persoalen e banci terdungina bekas penampatNdu si mbelin seh man bana. Bage pe kai si nisuraken anakNdu kerina, o Tuhan, ipasu-pasu Kam, gelah sehlah kai si nisurakenna, meriah malem atena, dingen tetap terpuji gelarNdu si badia. Lebih-lebih itotoken kami kerina anakNdu si nguda denga. Kam Tuhan si masu-masu anakNdu si langa dat dahin, gelah erkite-kiteken perkuah ateNdu anak kami pe banci dat pendahin. Bage pe si enggo metunggung kapNdu ndatken teman jodoh, Kam Tuhan masu-masusa, gelah i bas paksana si payo, anak kami enda pe banci erjabu bagi si ngena ateNdu. Jenari nandangi anak kami si enggo erjabu pe, pasu-pasu gelah banci ndatken tuah, gelah sempurna geluh jabuna, bagem ate kami, Tuhan. Jenari cukupken Kamlah kerinana kebutuhen-kebutuhen kami nggeluh, gelah banci malem ate kami, tetap ipuji kami gelarNdu si badia. O Jahwe, Bapa kami si badia, Kam ka pe masu-masu anakNdu si ikut i bas ngelakoken kebaktin enda, baik pemusik, song leader, bage pe kemahenNdu pertua kami, bage pe kerina kami, gelah kai si lakoken kami i bas paksa enda pe teridah gelar Dibata saja tetap terpuji. O Bapa, Kam dage si engkawali kami kerinana i bas mentasi wari-wari kami, ndauh i bas kami nari kuasa-kuasa virus si ibiari kami. Erkiteken kuasa Tuhan Yesus, bebas kami, menang kami, bagem harapen kami, gelah banci wari-wari si bentasi kami e mejuah-juah kami, Bapa. Ampuni dosa kami, maka la terhalang pasu-pasuNdu idatken kami. Aloken dage persembahen kami, aloken dage doa syafaat kami, sabap reh kami bandu nehkenca i bas gelar Tuhan kami Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. Dage sidungi kebaktianta alu ras kita rende. Muliaken Tuhan sekali nari, 368 ayat 1. Sipuji Tuhan Dibatanta. Mari ras-ras kita ertoto bagi enggo iajarken Tuhan Jesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ula min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami nduri si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhenndu, saksikenlah man kerina jelma maka kam anak-anak Dibata, jenari alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari man bandu sekalak-sekalak. Kekelengenku la ersibar ngarak-ngarak geluhndu. Ikawalina kam, ipegegehina ras ipasu-pasuna me kam, si ndalanken si ngena atena. Ia si njamini ras nikapken keperlunndu. La kam kekurangen, janah Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.